Хъӕбатырдзинад ӕмӕ ирон адӕмы иудзинады боны цытӕн культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт. Мадзал ауадзынӕн бынат ӕвзӕрст ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бӕстыхай, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр хъахъхъӕнынц нӕ адӕмы сабырдзинад. Концерт амонӕг Коцты Сергей йӕ раныхасы цыбыртӕй ӕрдзырдта абоны боны цауты тыххӕй, уый фӕстӕ сценӕмӕ рахызт паддзахадон ансамбль «Симды хор». Бӕрӕгбонон мадзалы хайад райстой республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ, сӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Хуыбецты Марат бакаст Тасойты Ботазы ӕмдзӕвгӕ дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь. Минтӕй рафсӕстой нӕ къуыммӕ, Гурӕй Чъребамӕ сӕ даргъ, У сӕ зонд, сӕ фӕнд зыгъуыммӕ, Митинг, бахъуыд сӕ йӕ сӕр. Мадзалы кӕрон ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгты размӕ рахастой ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхц. Цыты нуазӕн фӕдӕттынц цытджын адӕммӕ. Ӕз дӕр сымахмӕ лӕвар кӕнын. Бар мын раттут, зӕгъгӕ, мын раттут. Республикӕйы президент йӕ раныхасы банысан кодта, абоны бон нӕ адӕмӕн дывӕр бӕрӕгбоныл нымад кӕй цӕуы ӕмӕ ма Джиуӕргуыбайы боны цытӕн дӕр загъта цардамонды фӕндиӕгтӕ. Хъӕбатырдзинад нӕй гӕнӕн, ӕвӕсси иудзинад чи куыннӕ уӕд. Иудзинад нӕй гӕнӕн, хъӕбатырдзинад куыннӕ уӕд. Ома кӕрӕдзийыл баст сты ӕвӕсси ныхӕстӕ. Ӕмӕ мӕнӕ шы бынаты стӕм, шы къордмӕ ӕрбацыдыстӕм, концерт шы бынаты дӕттӕм. Хӕвӕссы къорд йӕ рӕстӕджы слӕууыдис Ирыстоны хъахъхъӕнындзинады хъуыддагыл. Ӕмӕ абон дӕр лӕууы. Ацымӕ 20 азы размӕ сыгуырдтӕ слӕууыдис Згъуырдыры фӕндаджы уынгӕджы. Хӕудон дӕр ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр нӕ куыстой милицӕйы. Стӕй ӕвӕд оборонон дӕр уыдис. Иуылдӕр нӕ куыстой КГБ-йы. Фӕлӕ шы зӕрдӕ уыдис адӕмӕн, ӕмӕ шы зӕрдӕйы ахаст уыдис сӕ зӕхмӕ, сӕ адӕммӕ, ӕй фенын кодтой. Фенын ӕй кодтой хъӕбатырӕй. Стыр бӕрӕгбон у. Джергуыбайы бонтӕ. Ӕмӕ Ирыстонӕн нӕ кӕнӕ ирон адӕмӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг суа, Уастырджынӕн нӕ сомбон, нӕ сомбоны фӕндаг рӕсугъд сыдара, нӕ кӕстӕртӕн ныххуысгӕнӕг суа, ӕмӕ махӕн та уыцы тых срадта, ӕмӕ сӕл тох кодтам. Хӕусы республикӕ, хӕусы бӕстӕ саразӕм Ӕмӕ афтӕ саразӕм мӕнӕн сомбон нӕ кӕстӕртӕ стыр бузныг куыд дзурой, мӕнӕ абон мах советон хицауад чи арӕзта, уыдонӕн бузныг куыд дзурӕм, афтӕ махӕн дӕр сомбон цы дзурой. Хӕсамонд махӕн алкӕмӕн дӕр дунейыскӕнӕг зӕгъӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх ӕмӕ Джергобайы хорзӕх. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Зынаргъ ӕмгусджытӕ, ӕмбал президент, Ивегал сӕрӕмон дӕр бирӕ Абон нӕ бӕрӕгбон байдыдта рӕсугъдӕй. Мӕнӕ рӕсугъдӕй аразӕм кӕронмӕ мӕнӕ Ирыстоны зӕххыл алхатт рӕсугъдзинӕдтӕ суой. Хӕййӕм уыд стыр хуыцау. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Мӕныл иуылдӕр иумӕ рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ сӕвӕд. Аллах измӕ фидорӕд нӕ Ирыстон. Бузныджы ныхӕстӕ ма концерты организатортӕн загъта ОМОН-ы командиры хӕдивӕг Тототы Таймураз дӕр. Стыр бӕрӕгбон уыди Ирыстоны адӕмӕн сӕмӕ мысӕн бон, сӕмӕ уыцы хорз адӕмы, тыхджын адӕмы ӕрхъуыды кодтаиккам. Мӕнӕ ацы ран сарӕзтам концерт, сӕмӕ чидӕриддӕр сты, хуыздӕрӕй банхъарой уыцы хабар. Стыр бузныг бирӕ адӕм ӕртымбыл и, сӕмӕй кӕстӕр фӕстивӕд дӕр сӕмӕй зоной, уыцы рӕстӕджы цы хабӕрттӕ рцыди, мӕ стыр бузныг. Абоны боны цытӕн ныр цалдӕр боны дӕргъы нӕ республикӕйы уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонон мадзал ма абон уагъд ӕрцыд, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд цы бӕстыхайы ис, уым дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон.